Yang ketiga ni, tak harus sedara untuk menjadi saudara, kaka. Oke. Su paling lama orang-orang di negara ini permasalahkan perbedaan itu deng ini. Mayoritas mau tekan minoritas, popularitas jadi politik di atas kartas. Apa katong harus seagama baru bisa dibilang sesama? Apa katong musti sedara baru bisa dibilang sodara? Apa katong harus sekandung baru bisa dibilang gandong? Apa katong musti sesuku baru bisa dibilang satu tungku? Apa katong musti seiman baru bisa dibilang saling cinta? Apa katong musti seajaran untuk saling mengerti perasaan? Kalau baku sayang sedangkal itu, bagaimana kasih bisa menyatu? Apa beta harus Jakarta baru bisa dibilang Indonesia? Apa beta harus makan nasi baru bisa disebut NKRI? Kalau keadilan seperti itu, bagaimana perasaan bisa menyatu? Apa katong harus makan sawi untuk jadi manusiawi? Apa katong harus satu ras untuk jadi manusia waras? Kalau kemanusiaan sedangkal itu dan kebinatangan sedalam laut, bagaimana cinta akan terselami? Apa beta harus lahir di barat untuk bisa adil di timur? Apa beta musti belajar ibu kota baru bisa dapat jatah? Apa beta harus berpolitik baru distrik dapat listrik? Apa beta harus punya investasi baru dianggap punya kontribusi? Apa beta musti punya tambang baru dibilang bisa menyumbang? Apa beta musti punya emas baru bisa jadi anak mas? Apa beta musti punya gas abadi baru bisa dapat subsidi? Apa katong musti makan raskin baru bisa dibilang orang miskin? Kalau kehidupan sesempit itu, lapang dada seng cukup tampung dalapan huruf. S, E, N, G, S, A, R, A. Sengsara. Itu yang ketiga. Tolong, Om Wim. Ja. In dit gedicht spreekt Eko zich heel duidelijk uit tegen een heel dominant verhaal waarbij je eenvormigheid moet hebben voordat je meetelt. En hij verzet zich eigenlijk tegen dat verhaal en zegt eigenlijk: "Ik wil helemaal niet zijn zoals de anderen, zoals de meerderheid. Ik wil zijn wie ik ben en daarom moet ik ook mee kunnen tellen. En ik heb geen zin om alleen maar mee te doen met dat dominante verhaal. En dat levert eigenlijk alleen maar ellende op."